Дыууын ӕртыккӕгӕм июнӕй эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ республикӕйы кафетӕ ӕмӕ ресторантӕ кусынц ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинады домӕнтӕм гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕны, уым хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. Афтӕ кинотеатрты дӕр ӕрбацӕуджытӕ залы баддзысты иу бадӕн бынат се хсӕн уӕгъд афтӕмӕй. Ныридӕгӕн цы фӕтк ныффидар ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Уведомляем вас, что, если вы знаете, 22 числа глава республики Меняйло подписал документ об ограничении ограничительных мерах для борьбы с коронавирусом. Да? Здесь вот мы хотели бы, чтобы вы размножили, то есть в магазинах уведомили. Ӕрӕджы дӕр ма адӕмы зӕрдӕты ныфс бацыд. Цӕрджытӕн ӕхсызгон уыд низ кӕй фӕсаст ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитыны фадат фӕци кафеты, хиӕрхӕфсӕн бынӕтты, кинотеатрты. Фӕлӕ та республикӕйы ныртӕккӕ санитарон домӕнтӕ фӕкарздӕр сты. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ радон рейд сбӕрӕг кодтой, базарадон центртӕ ӕмӕ дуканиты низимӕ тохы фӕдыл ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы егъаудӕр базарадон центртӕй иуӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ кусджыты хсӕн фӕлтӕр нӕ разынд. Разамынд ӕппӕт домӕнтимӕ у разы. Цы фӕтк ныффидар, уый чи не ххӕст кӕны ӕмӕ йӕ чи халы, уыдон канд сӕхицӕн нӕ хӕссынц зиан. Если честно, люди не очень Адӕм бынтон хорз цӕстӕй нӕ фӕкӕсынц маскӕ скӕнын сӕ куы фӕдомӕм, уӕд. Чи йӕ скӕны, уый та йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не скӕны. Ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй, нӕхӕдӕг сын уарӕм маскӕтӕ, скӕнын сӕ кӕнӕм, фӕлӕ ацӕуынц мӕстыйӕ. Амынддзинӕдтӕ ӕрмӕст базарадон центртӕм нӕ хауынц. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн кӕй ис, уый тыххӕй ныхас кӕнынц дуканиты кусджытимӕ дӕр. Далее социальное дистанцирование. Я там видел, у вас с прошлого года еще остались где-то метки, но метки должны быть там, где люди собираются, то есть это около кассы, да. около кассы. Каждые полтора метра должна быть метка. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕрӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм хауынц банктӕ дӕр. Ам санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Кусджытыл кӕддӕриддӕр маскӕтӕ, медицинон ӕрмкъухтӕ. Ӕрбацӕуджыты курынц социалон дистанци ӕххӕст кӕнын ӕмӕ антисептиктӕй пайда кӕнын. Алы хатт дӕр соблюдать кодта маскӕтӕ нӕм уыди, проблемӕтӕ нӕм никуы уыди. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзтам алцыдӕр. Хицауад куыд дзырдта, афтӕ кодта мах дӕр. Фӕлӕ амынддзинӕдтӕ ууыл нӕ фесты. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ ресторантӕ кусдзысты райсомӕй ӕхсӕз сахатӕй изӕры иуӕндӕс сахатмӕ. Ам дӕр ӕрбацӕуджыты хъӕуы бадын се хсӕн иу бадӕн бынат цухӕй. Ахӕм рейдтӕ ныр сног уыдзысты. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны. Рейды будут проходить. Рейдтӕ цӕудзысты ӕппынӕдзух. Райдыдтам дӕттын сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ ӕртӕ боны размӕ. Ныридӕгӕн нӕ специалисттӕ дих кӕнынц дыууӕ къордыл. Иу хай нысан кӕны уагӕвӕрдтӕ, иннӕ бӕрӕг кӕны уыцы бынӕттӕ. Зынӕй дзы ницы ис, уӕдӕ йыл рӕстӕг дӕр бирӕ хардз нӕ цӕуы. Уагӕвӕрды ног домӕнтӕ нӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ семӕ зонгӕ сты коронавирус фыццаг куы стыхджын, уӕдӕй нырмӕ. Фӕлхасгӕнджытӕ фӕдзӕхсынц, ӕрмӕст ӕппӕт уыцы домӕнтӕ хынцгӕйӕ республикӕ фӕтых уыдзӕн низыл. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.